Quist es l'istorgia da Timea Luana, pass per pass ter sia prüma collecziun da moda. Sco lavur finela del stüdi da design da moda ho Timea Luana da Sagogn da creer ün'etschna collecziun da moda. Quella vain lura in mars preschanteda in fuorma d'üna show. Aber io sun schon cheu 20 24 uras bunamein. Aber ti sas era buc tschentar giu semplamein aschia. Ti vas a casa enta letg, allura silmeins en ina, duas uras e studegiar co savess far quei ni co savess far tschei. Quei ti sa co adina, sche ti fas schi creativ, ti es adina vi da luvrar. Nus l'accumpagnainsa pass per pass da las skizzas in december fin tar la show finela in mars. El prediplom vai jeu sedau giu cun nua ch'jeu vegn ni nua ch'jeu sun ussa, a che va jeu tier sesentel sco sco in tec in alien denter quels dus munds. A perquei van entschiet a far illustraziuns tier quei tema ni tier tgei ch'jeu semettel avon su quei alien. Also quei meu moodboard. Il senn da quei board ei che ti has si tut tias ideas e che ti sas scromarar sco tut vegn ensemen ni sche vegn insomma ensemen. Also quei ch'jeu hai dumbrau si luc in tocca sis. Et lu vein entschiet a metter ensemen las teilas e per ver ina survesta dallas teilas, sche funcziunescha insomma. Pel mumaint creescha Timea Luana aunch ils prototips, perche nus nu's pudains istess metter avaint chi ch'ella managia ün pêr exaimpels. Also quella teila originala. Sin quella vegn lu mo monster. L'idea ei lu che quel vegn or da teila si cheu aschia. L'idea ei sco da transformar quella quella seida empau cun cun in agen print. Quei Dat x enzacu quei. Per Timea Luana d'eira già bod cler cha ella vuless fer design da moda. In scola vainsa halt stuiu decider tgei che nus lein far. Ed ella x num fatg tgei creativ, alura va zaco ligiu quei dessegnader da moda. E va tschau jo cool, quei segir tgei interessant, tgei creativ, io sa maligiar. Mias scolastas e tuts han detg fai quei buc, quei ei ina in emprendissadi ni ni ina lavur che ti fadigias nuot. Perquei fa la co prüm not il giarsunedi sco cusunza, lavura però zieva in usteria e fa viedis. Il 2016 dvainta il design da moda però darcho tema. Allura tuttina tschai vegn a Basilea, mira l'inaga co la scola ei, e va tschau wow super quei genau quei che less far. Ed uss sun cheu. Ed uss al mument essens vi da far quella cautscha. In quist atelier della scola passainta Timea Luan ils prossems mais, durant di e not. Pel mumaint lavur'la auncha vid ils prototips, che sche l'ideas lascha insomma realiser, ens cha la lavura lura cun la stoffa tschera. Tu senza ina cautscha. Jau vai gis che sun cheu e vai vegn buc vinavon. Allura sun nus ensemen, nus vein schon ensemen buiu gl'entir gi caffé ensemen e vein patratgau suenter sur da tgei che nus dessen far ni co nus dessen far. Allura davos la fin dil gi vein Ciao, ja, nus essan ensemen star a casa a beiber in caffé e far quei. Zieva quatter uras es il prototip d'üna chotscha fatta. Set outfits ho la tuot in tuot da fer. Dimena a sun tschients d'uras lavur ed impustüt pitschna roba chi drouva üna pruna temp. Swing! Uschè spetta io curir model che sa tren quellas couches. Ist der Jonas da? Jonas? Il Jonas nun es d'intuorn, ma Miel fo spontan il model. Chi chi stüdgia design da moda nu po avair temma da contact corporel, saja quei tucher aint u as lascher tucher aint. Weil man da durchsieht. Letztes Mal habe ich sie etwa da gehabt. Aber ich finde es noch geil, wenn es unten ist. Das ist ein Foto. Uossa in svelt documenter il svilup. Quei ei meu codisch da process che sche so atgnamein ni emprovel da scriver en mes patratgs che vai illustraziuns da tuttas caussas. Ed ussa vai io canaliesta, tgei che vai on da far tut. Igl ei ina massa da far. La show da moda es il grand highlight da lur stüdi. Liet our la scena, ma eir famiglia e collegas rivan per guarder lur collecziun. E dürant l'apéro u la festa per gnir creos contacts cun liet our la scena. Capir ün job illa moda es nempe fich difficil. Quist evenimaint la schanza per istess river. Ma uschè vain nun es encha. Ma almain ho'la fat il pass dels prototips viter la giüsta stoffa. Üna cusunza l'ho güdò eir ter il tagl del vsti asiatic, üna sort kimono. Sabeth, darf ich dich schnell auslehnen? 2 Minuten. Ja, bestimmt. La cusunza che ha gidau mei ha fatg in tec tgei falliu, crei jeu, avon tier, cun tigliar tier e tut e cuser ensemen. Ed ussa vein decidiu che fuss forse interessant da semplamein metter en duas paginas serenetschas. Io sto dir l'entschatta dil studi veva u breigias da esser aschi flexibla tuttina tuttenina midar certinas caussas. Ed uss plaunsieu vas senteu ch'i dat ualti bia coolas e novas ideas sch'ins selai semplamein inaga en. Uschè as müda tuottenüna ün detagl, uoss pudess eir dir la collecziun as sviluppa inavant. A pera da plaschair. Tip top. Qualchosa caracteristic per Timea Luana es ch'ella es bod adüna in tschercha da qualchosa. Nu va il telefon. Jeu anflel lu mias caussas. Ed inavant vo que pass per pass u püt per püt. Ma dasper la lavur manuela ho l'eir da fer illustraziuns al computer ed adüna da ciò actualiser il moodboard. Uschè cha ella ed il docent Sam che chi'd es il stand actuel della collecziun. Per exaimpel ho uossa decis che model chi tira lura aint che outfit. In pochs minuts ho'la ün fitting cul docent, voul dir ils models tiran aint ils outfits ed ella discuta insembel cul docent ils prossems pass. Il docent spetta già, ma dals tschinch models es be gnida üna. E perquai ho'la spontan dad ir in tschercha da quatter models students chi han güsta temp. E la collega tira già not aint il model chi'd es co. Reagir, improviser, rester calm. Du darfst den anlegen. Kannst du mal ein bisschen aufheben da? Also die Annik? Das ist original, oder? Das ist Moulure, das wird schwarz-weiß. Durant il fitting controllescha il docent mincha pitschen detagl. Ah, das ist Print. Und drunter? Ein Unterhösli. Ein Unterhösli. Und oben? Oben nichts. Und was für ein Unterhösli? Hautfarbiges. Ah, okay. Also das ist eigentlich dann naked? Ja. Im Takt. Du. Und dort ein bisschen Pose. Kannst du gerade weiterlaufen? Du. Was heisst Pose? Was willst du genau sagen? Weil ihr habt ja eine relativ klassische Präsentation. E drova in bgera lavur fin chi dà da quist üna show da moda. Und wie die werden einfach draufgebügelt? Die werden draufgebügelt. Die Frage ist einfach nur, Was wie man heisst, sie was passiert da? positioniert. Da wäre quasi so. Aber findest, schau, ich habe das eben vorhin überlegt, ist es nicht noch lässig, dass das so ein bisschen die Haute Couture Spitzengeschichte wird? Dass es rauskommt? Ja. Ja, ja, aber weißt du, wie heikel ist das? Ja, aber du tust das ja auf etwas drauf und dann schneidest du es zum Beispiel nochmal aus oder tust es auf einen synthetischen drauf, dann kannst du es auslasern, whatsoever. Ja, ja. Du kannst auch die Folie auf den Stoff tun und dann Dann erst nochmal die Schneidplatte. Ja. Er hat auch bia informaziuns, bia novs inputs, aber en sesez era bien da veser inaga tut ils looks ensemen, veser che funcziunescha er per part. Da lezza no co vegn bien. Ja sto semper far, a far, a far, a far, a luvrar. Ed i dat aunc bia lavur. Principi fevrer. In pochs dis ho'la da dir giò la collecziun. Pel mumaint lavur'la di e not. Perquei ho l'organiso amis chi la güdan hoz. Uossa drouva quai üna buna planisaziun. Far in plan sco jeu vess bugen quellas caussas che sai suenter mo pli dar vinavon la lavur senza che sto star grond speras e declarar. Dil bia gidi sch'ins ha un maletg vitier ch'ins sa mussar co ins metta avon quellas caussas. L'idea es da lavurer tres l'intera not, üna cumbinaziun da lavur intensiva e d'avair ün bun temp insembel. Also emprem vegn Mattea da in huere caos, perduna, perquei che negin sa tgei fa a co e cum. E vegn a dar musica, perche nus hain l'entir atelier per nus. Aber praticamaing sco minch'autra sera en scola. Nus essans ready. Wo ist denn der Rest? Fat giò am ins es las tschinch, ma punctuela es bella cun abitanta. Il rest mengia. Dann nimmst du jetzt zum Beispiel diese Linie. Schneidest sie, weißt du, wenn es noch 3 mm Unterschied hat, ist nicht schlimm. Ina mascara per ina spusa. Allora, avant che la marida prenda la siala. E quei cheu. Vegn lu vitiers lismer. Ed uschè cumainzan ün'ota in duos, ma cun ün duos uras retard riva lura ün zieva l'oter. Oh. E svelt as muossa ter las s-charpas nu rivan i propcha inavant. Aber doch gestern überlegt, ob wir sie für nehmen. So ganz? Ja. Ils calzers vai buca propi saviu tgei ch'jeu less far ni co ch'jeu less far cun quei e quei oz ina collaboraziun cun els. Nus stein adina puspei tschintschar, marar, discussiunar co nus lein vegnir ni co jeu less vegnir ed els han denteren in auter gust ch'jeu. Alura stos adina mirar tgei less jeu insumma. Aber tochen nus vein anflau ina buna buna lingia. Tochen nus es bien. Pü armonic es illa chadafö da la scoula. Manu fo pizza per l'inter team, uschè dit la tschaina da mezzanot. Eh, mangiare! Spö quatter uras lavur gnü assagià e l'atmosfera dvainta adüna meglra. Ma er scha in bier e pizza hanno sun coppa fil festa, di per se per finir uschè bger co pussibel della collecziun. Ed uschè vo que per la truppa da festa inavos aint il atelier. Nus essan 26 students ed ussa aschia alla, alla, alla fin han gia tuts aschia gidonter sco jeu uss. Allura es einfach bia memia bia glieud. Lu vein entschiet da luvrar la notg. E zaco essen lu stai en en quei ritmus. La bunura bod da las tschintg as vezza, chi'd es gnü lavurò intensivamaing e las lavuors sun entschidas inavant per bgeras uras. So, oz eisi las duas, tschun vargau las duas e nus essan sin via a casa. Io crei bunamein buc. Nus essan cheu dapi ier suentermiezgi dallas tschun. Nus hain pudiu in ton, eu n'ho adina da far ün pau zatgei. Aber ich sto emprem inaga ir a dormir. Tschüss! Dapi oz avantmezdi eisi clar che il virus da corona ei è arrivaus el Grischun. Le Conseil fédéral a décidé ce matin. Der Bundesrat hat heute Morgen entschieden, ab heute alle privaten oder öffentlichen Veranstaltungen mit über 100 Personen zu verbieten. Ier era ualti curios, ier vein giu emprovas en halla cun tuts ensemen. Nus vevan ditg buc tgei che marscha, e lu halt mintgin camerau sil natel adina puspei legiu news ni che vegniu en mails dalla scola sez che vegn serrau la scola tut. Lu eri schi treis uras che propi negin saveva tgei che marscha. Lez era ualti curios la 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 situaziun. Pür aint per la not d'eira cler cha la show po insomma vair lö. Ma na tuots in üna dimpersè ün student zieva l'oter po preschanter illa halla vöda sia collecziun. Planiso d'eira ün livestream da la show. Uossa dessa be pudair ün video. Nus vegnin lu in video al davos tut quei. Aber l'entira show sco era planisau cun hosps e parents ad ella afterparty che nus levan far ei tut vegniu giu giu. Donn, aber più bugen aschia che insumma nuot. Ne. Tschüss. Ich dich auch. Il stüdi ho la già fin, ils examens e la riveda, la show füss uossa sto il mumaint per as preschanter. Ma sainza publicum fa quei be pü poch sen. La scoula ho precis stuvü definir chi chi po cur ir in scoula e cura chi's po lura ir vid la halla d'event. Uschè per eviter dad esser memma bgeras persunas in ün lö. Normalmaing füss uossa rambazamba sül areal da scoula. Famiglias, collegas, liad our la scena da moda. Tuots füssen da la partida per il grand di. Uossa esa dapertuot vöd, era in l'eter da Timea Luana. Sai buc propi. Ualti vit eisi al mument. Jeu sai buc propi. Also zaco sun ualti rasseivla, aber zaco vau al mument einfach mo la chargia. Also da tschella vart eisi einfach egal a mi. Cioè, semplamein serrar giu quei gi, di x zaco se a casa. Eh, buc pli schi positiv sco oz damaun. Das abratsch eisi gie è stupid. Sche ti miras che nus vein uss quei tuts han tema da quei hurenvirus, suletg che nus han tema è che quella show vegn buc filmada. Sai, ich puspei risa da tut. E lura el insecò il gran mumaint per quel ch'el ha uossa daspö mais lavurò. Piencha las ultimas preparativas. Jo, nus ein tren mes models. Ün mumaint curius, oter, tuot oter cu quei che las vaiva miss avaint. Tschüss! Causa corona velen reglas severas. Uschè ch'eir nus vains da rester cuora. Der Jerome ist auch schon bereit. Sofort Raphael und Okay, super. Die Models sind parat. Bitte das Filmteam. Impè d'üna show cun afterparty resta ad ella quist cuort video. Ma almain esa uossa tres. Cheers, Schmaus. Danke für Hilfe und alles. Danke für Cheers, cheers. Ün cuort viva cun quels chi sun güsta d'intuorn. Auf dich. Auf dich. Auf uns. Ed alura esa già darcheu da fer plazza per ils prossems. La show ho, er scha oter, funcziunò bain. Yeah. Cuntents aber kaputt. Nus mo pli a casa leger. Quist di co vess stuvü esser il highlight. Ma nia esa tuot oter. Ed uschè sun uossa ils bels mumaints fin tar la show ils bels mumaints chi restaregian in memoria. E la show simplamaing la conferma dad esser riveda ils böts ch'ellas vaiva miss.